Alphonse de Lamartine a beaucoup écrit sur l'isolement, la peine, le deuil. Il l'a fait avec beaucoup de pudeur. Et ce qui est extraordinaire chez Lamartine, c'est que quand vous lisez un de ses poèmes ou que vous l'écoutez, vous verrez se dessiner et se coloriser un tableau, une toile dont tous les éléments vont vous apparaître comme familiers. Alphonse de Lamartine, souvenir. En vain, le jour succède au jour, il glisse sans laisser de traces. Dans mon âme, rien ne t'efface, ô dernier songe de l'amour. Je vois mes rapides années s'accumuler derrière moi, comme le chêne autour de soi voit tomber ses feuilles fanées. Mon front est blanchi par le temps, mon sang refroidi coule à peine, semblable à cette onde qu'enchaîne le souffle glacé des hauts temps. Mais ta jeune et brillante image, que le regret vient embellir, dans mon sein ne saurait vieillir, comme l'âme, elle n'a point d'âge. Non, tu n'as pas quitté mes yeux, et quand mon regard solitaire cessa de te voir sur la terre, soudain je te vis dans les cieux. Là, tu m'apparais tel encore que tu fus à ce dernier jour, quand vers ton céleste séjour, tu t'envolas avec l'aurore. Ta pure et touchante beauté dans les cieux même t'a suivi. Tes yeux, où s'éteignait la vie, rayonnent d'immortalité. Du zéphyr, l'amoureuse haleine soulève encore tes longs cheveux. Sur ton sein, leurs flots onduleux retombent en tresses d'ébène. L'ombre de ce voile incertain adoucit encore ton image, comme l'aube qui se dégage des derniers voiles du matin. Du soleil, la céleste flamme, avec les jours revient et fuit, mais mon amour n'a pas de nuit, et tu luis encore sur mon âme. C'est toi que j'entends, que je vois, dans le désert, dans le nuage. L'onde réfléchit ton image, le zéphyr m'apporte ta voix. Tandis que la terre sommeille, si j'entends le vent respirer, je crois t'entendre murmurer des mots sacrés à mon oreille. Si j'admire ces feux épars, qui des nuits parsèment le voile, je crois te voir dans chaque étoile qui plaît le plus à mes regards. Et si le souffle du zéphyr m'enivre du parfum des fleurs, dans ses plus suaves odeurs, c'est ton souffle que je respire. C'est ta main qui sèche mes pleurs quand je vais, triste et solitaire, répandre en secret ma prière près des autels consolateurs. Quand je dors, tu veilles dans l'ombre, tes ailes reposent sur moi. Tous mes songes viennent de toi, doux comme le regard d'une ombre. Pendant mon sommeil, si ta main de mes jours déliait la trame, céleste moitié de mon âme, j'irais m'éveiller dans ton sein. Comme deux rayons de l'aurore, comme deux soupirs confondus, nos deux âmes ne forment plus qu'une âme, et je soupire encore. Alphonse de Lamartine est né le 21 octobre 1790 à Mâcon. Il est mort à 79 ans, le 28 février 1869 à Paris. Poète, romancier, il fut aussi une personnalité politique qui participa à la Révolution de 1848 et proclama la Deuxième République.